Uling tuni sumpun titiang nyantos rika nganti lidah perut tiang. Apa tuh? Lah iya basang. Eh, yén sing to kita-kita rahasia, ada yang angut-angut. Yén kita-kita curiga meningkang ibu. Bu, Bu. Éngkén? Cang matakon seken aja cina. Yén ngantem mangku pang kuda penjara? Oh, ale, ale. Iyo. Eh, cang lah gending tuh. Yo, besul. Yo. Asal boci pesu alih bukan nyaman ci. Soroan né. Soro kéngkén? Soroan bleki nya. Caklok. Cang kesian. So. Tuh, oké, gambar. Pak kepak. Drama gong, paman. Yén kéné taunduk guminé, paman. Dong bas kasar mamunyi nyén sing man ke PKB nyén. Yén sampun niki kawéntenan jagaté, paman. Men anak ragané ngorang kekéto, dadi ngorang cai nah. Oh, nah, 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 nah. Men anak Uling tuni sumpun titiang nyantos rika nganti lidah perut tiangé. Apa tuh? Lah iya basang. Pak, dung, dung, dung. Yé, adi ci pesu. Kondén, dados ragané medal, déréng tiang ngudiang-ngudiang. Nah. Wéh, éngkénan carané? Ah, adi pesu angin silet ragané. Ampruné medal. Mang wing kan, Po. Kija to, kija to? Mulih. Adi mulih nak kondén ngigel. Nak sing bani koné Betara magadang. Dejek sing bani Betara magadang, sing kéto ngigel bebas ngaturang ayah, pidu bas makelo. Paman masandekan nak sibuk masih. Kéngkén situ. Apa itu? Ay. Mulai, mulai. Kéngkén? Mulai. Oh. Nggih, mangkin ampun wus niki. Dingeh, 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 dingeh. Genset Pop S membunyi. Aduh, tumbén to jani bin ngaturang ayah ni ngapa? Di Pura Amerta Nadi. Taman Amerta. Taman Amerta. Wih, tuh dini gén ada perselingkuhan antara punyan piu jak punyan gedang. Ané lekad apa? Piu gedang. Aing pelé, Ci. Sing pelé bener to. Ci sing bisa ngomong kéto. Coba. Pelé, sing. Ah, sing lucu. Coba, Ci, coba, Ci. Pelé tatanan. Ah, pelé. Éngkén, dan pang nyak ngomong. Harus di mangku malu. Oh, mangku, Ci, ngap? Cici, bin. Mangku, bin. Oh, man banyul? Mangku, né madan mangku krebek. Oh, bin betul orang, Ci. Bin né dini, oh. Milah, Ci, ngenah. Ngalih munyit mara to kan. To nak adané setia né, dan apa dan pendukung seni dan budaya setia né. Ah, ini YouTuber onyang ngap. Cén. Ajak lima né YouTuber. Sing konyang YouTuber. Ané pat-pat né YouTuber. YouTuber. Ané siklot. Sekda atau sekda. Wéh, wéh, terus ci makenyem kan? Apa makenyem awak? Ibu bapak nge lomba barong sing ada lomba to. Ah, aduh, bin ketarang ci. Habis sing ngéngkén, yang penting kan yo hebat to. Pak Sule ada nah. Adi Sule. Suemble. Awak ci. To nyaman cai Gedé Wiryawan. Wiryawan. Hebat to. Hebat. Apa ape? Ci sing nawang ané ajak lima né unyul lah mai kamera né. Begitu. Yo selfie to sebenarnya. Idup kena HP ya. Tapi, kuota sing misi. Tapi onyo ngelah geginan. Maksud ciné? Onyo ngelah swadarma. Saja. Onyo ngelah sugina ceraya ngrekam iraga. Bener. Ahen dadi pandung rangda melaib bener. Nyén. Yo mana di pandung pidan. Dija. Nak masang kumis dini, di cadik masang kumis. Laib rangda. Camet deh misi kumis dah. Dah. Tapi seniman dong, Ngap. Seniman. Onyo seniman. Kéngkén. Ada seni dalam membuat video. Kreator. Kreator ada. Benar. Ada seni dalam melukis wajah. Apa adané? Make upper. Asal ci perper. Perper to. Bin, bin apa, bin? Ada seni dalam menari. Apa to? Koreografer. Misi per. Seni dalam membuat video. Apa to? Videografer. Yén ci kanggoan bersih. Seni dalam memelihara ikan. Apa? Ikaper. Ngerti ci to? Sing. Eh, yén sing to kita-kita teras ci. Adi angut-angut. Yén kita-kita curiga meningkang ibu nemu. Meningkang gitu. Kéngkén, kéngkén. Pengen. Diajeng Ida Betara di pura nyatuang pangan pengen sing dadi kéto to magenep tolih, ha? Konenan. Apa? Ajengan. Maksudné? Usan diajeng. Yo diajeng ngortang kéto. Ai, ci sing ngerti artin to di muka pura ci ngortang kéto. Sing dadi to cok ningkang to kéto. Men dija. Do satuang tolih. Cang uli tuni sing nyatuang apa, cang nyeledet masih sebenarnya, teman sing nyatuang. Mangku apa? Apa mangku apa, ci patuh mangku jak dua to. Iya saja. Oh, patuh-patuh mangku ci kéto-kéto seledet ci. Sing dadi ngorang ci. Sing dadi ngorang ci, buung ci kepil kabéh nyén. Adi bisa? Asal bo misi ci to kasar. Nak kasar memisuh sing dadi. Apa melen kasar jak memisuh? Nah, to bejang sing nawang. Apa kadén bedané, yang penting kan jani mangaturang ayah dini. Mai matakon yén sing nawang. Kéné bo belog benah, bo kéné jak dua né. Dua ci masa. Yén ci dua. S3. His, doktor. Ngaing. Maksudnya S1, S2, S3, S1 kan sarjana, S2 magister, benar. S3 doktor. Saja. Cang sing kéto. Men S3 koné? SD, SMP, suud. Men dija ci magaé jani? Di bank. Wis. Hebat. Bank BPD Bali. Ah, sing. Bank BRI. Sing. Bank Mandiri. Sing. Bank BCA. Sing. Bank dija? Bangunan. Di bangunan. Di akunting. Bisa ada bangunan akunting. Iya, di bangunan tukang plester. Belog-belog jak ada dua nepu. Sing ada di bangunan akunting. Cang buktiné di akunting. Akunting kéngkén. Angkutan dan tinting-tinting. Konyo ulu-ulu ci akunting ci magaé. Di berangkas. Sing lah berangkas, ada bangunan lah berangkas. Bah, sing taén nepukan. Apa to? Barang bekas. Oh, di bangunan magaé. Oke, to. Ah, jani nu ci di bangunan. Sing bo menék level. Sing nu magaé bangunan, men dija ci magaé? Pasi wirata jani. Apa? Pasi wirata. Parisiwata. Pariwisata. Tuh, Bu. Pariwisata. Wah, ngurin pariwisata. Oh, bisa gitu. Nyak ya. Ah, di pariwisata dija? Di Adi gedé munyin ci. Engsap. Liak ya jadi ngorta kenceng. Adi bisa engsap. Adi bisa munyi gedé pesu. Nah, masih ngayah. Munyi kéné. Apa tuh? Pican Ida Betara ulung kok. Memaksa aja. Ngelah bungkung telu, kok telu goloh terpaksa nih anggon tuh. Né ben man nunas. Di nunas. Di Petén bingin né. Serius? Bingin di sétra nih. Pah, ngujang nunas kéto di sétra. Men dija nunas? Di Pringkit. Oh, Petén bingin punya di Pringkit. Petén bingin di tangga tuh. Eh, kau. Oh, ditu ci nunas, wéh, apa kena dan permata ci né? Wah, wayah. Sing cocok, sing liman. Mara busan manidé. Nih, cocok nih anggon ini. Nih. Anggon pedagang nih, anggon pedagang. Adi bisa. Nih madan bangsing. Oh, bangsing. Adi bisa cocok yén bangsing anggon pedagang tuh. Khusus untuk tawar-menawar. Kéngkén? Bangsing, bangsing, bangsing. Nih bangsing. Oh iya, nih bangsing dia nih. Nih bubul nih, Not. Ada cang bangsat tuh. Dong ngomong gitu. Sing dadi kasar-kasar. Sing dadi yén sing aja cing ikenan. Nah, nah, buung ya, buung bangsat tuh nah guna. Sing, cang matakon di pariwisata dija ci magaé? Di dija? Di setoran. Oh, tukang parkir. Di objek wisata tukang parkir tuh ngurus setoran tuh. Eh, setoran iki maksud saja cang duweg ngujang tukang parkir. Men di setoran koné magaé, tukang parkir tuh ngurus setoran tuh. Sing tongos makan-makan tuh. Restoran. Di restoran dija? Di Ubud. Apa adané? Pepek bengil. Di Ubud. Restoran apa? Pepek bengil. Sing ada pepek bengil, bébék bengil. Ih, jorok ya. Ah, jijik. Adi jijik, ci nih mempedal. Aduh, aduh, aduh. Egen. Nyonyo yang jemal. Apa nyonyo ci? Nyonyo sakit. Adi bisa. Mekeremen. Aduh, kéné bangké idup mén di bébék bengil. Tuh, bocangkan Jawa, kéweh ngurin bébék. Oh, tuh bisa, ci? Contoh tuh kan besik. Oh, bébék bengil, ci magaé. Ah. Tugasé ngudiang? Muput-muput bulan pepek. Di bébék bengil magaé. Tugas, ci? Muput-muput bulan pepek. Mut-mut, mut-mut bulun bébék. Tuh, begedas-gedas yang bulun. Cang man magaé di restoran pidan. Hah? Oh. Restoran dija? Di daerah Kuta di Ryoshi. Mah luung pakaian ci bagian apa? Resepsionis bagian cook. Hah? Yén belok. Aduh. Ben limang dipantau biar nyenah. Resepsionis tuh di muka, cook tuh di belakang, kéngkénan ci magaé ngap. Bocang di resepsionis bagian cook di muka ngoyong asal badut tamu teka. Cook. Itu bagian cook tuh. Tuh ci ngauk-ngaukin tamu adané. Cang ajak kurenan magaé, kurenan cang nu ditu. Oh, nu ditu magaé. Kurenan cang nu ditu, bos 10 tahun magaé. Hah? Gajih pokok kan 15 juta. Wih, liu, bro. Tunjangan man ben, ben tiing gamal gitu tunjangannya. Sing tunjangan. Tapi jani besuut magaé. Adi bisa. Bos nih jagur cang. Adi bisa jagur ci bos nah. Ini timpal cangé dadi bos nih di. Apa buin timpal? Adi, apa masalah ci nih? Kurenan cang dilecehkan. Lecehkan. Oh, yén leceh, oh, dadi jagur. Kéné kan nelpon ipuan pas kajeng Kliwon cang kan Banten jumah. Nelpon ngap, ngap ija nih ngap. Jumah Dé, Dé Sudibya dah nih. Man uli jumah Dé, uli Buleleng, Bondalem. Di Paji uling Buleleng. Uli masuk aja kuliah pidan. Dija nih, jumah Dé. Ini kan, wih ada penting san mai siap 17 penting san nih gitu. Au. Oh, ini gitu. Nah, kini ada urusan di restoran ada masalah gitu. Mau cak. Ini Dé, bang cang idih pis 2 juta. Ci bang idih pis. Oh, né nih 2 juta. Utawang ci gagal lo gané pang ada ngan bekel gitu angan. Gagal kéngkén? Sing gagal di Pekaseh jumah. Cari lah tuh. Ada kalau nak beli tanah di Keramitan, cang ada tanah dangin rumahnya. Oh. Mudah tuh 25 juta per hari ada 1 hektar. Mudah tuh. Nah, mani cang nekon jumah. Sing, ya beli bo langsung nak ané ngelah bo sing protes. Adi bisa? Semua. Men tanah dalam rumah aja. Tuh, bo cocok aja Krisna nyemak 1 juta. Perara. Perara, ada. Ih, kéné naik 1 juta. Kudang ara tuh? Sekitar 3,5 hektar. Beliung habis. Inget nak timpalé mamuina. Cang mau tenang ini, bo deal, bo payu to ci, pada masatak-satak gitu. Ah, Cik Krisna setuju. Setuju. Men ada masalah? Ada, ané ngelah tanah sing cocok. Men nyén lah to. To bo sing tawang, nyén kadén ngelah to. Kurenan cangé bo cocok gitu. Begitu to bo begini. Ada masalah apa nih? Nah, apa malah ngobekel kita aja. Mak cang. Demen sih. Ya, demen makasih deh, kakek tau. Nah, kéné to. Kéné restoran raga jani po mulai liburan ramé sajan ci. Begitu masalahnya apa gitu? Ini tukang masak raga. Kuk raga kan papat. Oh, ajak papat. Ajak papat, kuk raga cuti dua, sakit besik, nungguin besik kan. Kurenan ci kan bisa masak. Oh, bisa masak kurenan ci? Bisa, kurenan cang makejang bisa, cang. Masak bisa, magending bisa, makejang bisa. Bahasa kan papat nawang. Bahasa apa dong? Bahasa Inggris, bahasa Itali, tali rapiah, tali tiing, lengkap to. Begitu. Oh, kurenan ci kan bisa masak, bisa. Nah, kita, nah, pang majalan restoran raga, kurenan ci kada diangkuk, gitu ya. Mantap. Sing kan kurenan ci kan bisa masak. Restoran raga kan ramé nih, bo mikén liburan konya. Begitu ngelah tukang masak, ngelah kuk papat, cuti dua, sakit besik, besik gén, pang nyidang majalan, kurenan ci kada diangkuk. Langsung sangsot cang bungutnya. Bang makelo. Apa? Ci blok kéné. Maksud di blok. Sing dadi angkuk képiang. Dadi angkuk maksudné. Oh gitu maksudnya. Dadian tukang masak, artin membantu restoran pang nyidang majalan, kurenan ci duweg masak, ongkoan bareng masak, selain menjadi resepsionis gitu. Makanya cang demen hidup di Bali. Adi bisa. Di Bali to makedep ada. Contohnya? Yé. Dagang biguling, ngelah dealer di Kerambitan. Dija? Mén Sekar. Adi ngelah dealer? Ngelah dealer Sekar Sari. Aja to nggih. Yé, ané ngelah Pocari Sweat to uli di Baturiti. Kakak beradik dua bersaudara. Awak cing pada. Serius? Adi bisa? Oh, I Wayan Kari ajak I Madé Sweta ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Pekak né jani madagang siap. Ini di Bukit Catu. Di Bukit Catu. Bubuh siap ajak Nang Winaja. Di Bukit Catu. Di Bukit Catu dauh nih. Munuk Catu. Nah, gitu maksudnya. Ngerti nggak? Bener, Bu. Ci adan gumi kan di Tabanan sing apal. Kéné kan cara dengap nah. Mumpung ci belog cang mah balih ci kan nih. Di Munduk Catu ngadep siap, ngubuh siap. Bener. Adep di bypass Ida Insinyur Soekarno. Oh, siap apa to? Siap ané magoreng to. Oh, lalapan. Sing ayam goreng toko di gedé to. Apa adané? Kak né madagang ditu. Apa judulnya? KFC. Uling Munduk Catu. Kak né delodné mémén dajané. Apa? McD. McD. To suka. Uling Munduk Catu. Uling Munduk Catu to begitu panak ané paling kelih Wayan. Hah? Muka dealer dangin jalan. Iya ada. Yan Maha. I Madé. Madé. Megaé di Jepang di bagian industri mobil-mobil Jepang. Oh, ngaé mobil. Ngaé mesin khusus. Oh, khusus mesin. Makanya buka kap mobil misi bo Made in Japan. Uli dija to? Uli Baturiti. I Nyoman ngadep jamu di Peken Kerambitan. Ya, jamu apa? Nyoman Menir. Bukit Catu. Puk, puk. Ege. Cang matakon seken ajak ci né. Yén ngantem mangku pang kuda penjara? Yén biasané nak ngantem mangku kena penjara duang tiban. Mapan, duang tiban. Mapan ci pada-pada mangku man potongan. Kuda? Dadi tinggal tiban. Tapi ada ané sing mapenjara. Apa? Ngemaling sesari di kotak Banjarwangi bener. Aman to. Lho, to sambat ini. Iya. Kadén ci ditu kan hilang kotak sesari ini. Iya. Wih, seluruh Balai Agung taén kehilangan kotak sesari. Makanya pasang CCTV. Cang pun masang CCTV jumah, kayang TV hilang. Adi bisa? Di sisi pasang cang. Mun pasang CCTV, itu kelihatan. Pasang CCTV, di sisi pasang cang, onyo, onyo hilang. Berarti seken yo. Sengap nih belog cermin sih. Bekeras, boy. Yén bebelog bin bedu bin. Nah, penjang belog masih ci milu igel jacang to. Sengap nak bagus. Nah, bin gedé munyin ci. Biyen nang sakit to. Ini sebenarnya ngigel, cang gak dua milu igel ajak ci, apa ci ngikutin cang ngigel? Cang ngigel ngayah mai, Hah? Ida Betara, pang maan ngaturang ayah karena jani nglinggihang pratima. Bener. Yé, raga harus siap ngayah. Oh, gitu. Yé, dija jada pura, dengokin, ayahin. Sing mani. Sing mabayah nih. Man pada masamas. Oh, liu to, Ngap. Sama sekali sing man. Ratu Betara tiang jelek-jelek, kena tiang ditipu. Sing kéngkén duk kéto. Satu pintu kita tutup untuk sebuah ongkos, akan terbuka pintu-pintu yang lain lagi. Dini raga ngaturang ayah, mani. Mani semengan dini dangin lakun di koperasi Sat Kertawinangun kredit ajuang. Kadén. Punya kredit pasti ngulian jeneng cik. Sing ja kéto to. Sang mara nyemak kredit. Hah? Mara nyemak kredit. Oh, nyemak kredit sih? Mak itu. Kuda. Ané cenik nyemak cang ané 100 juta. Ada program baru ditu. Oh, apa programnya? Pinjaman tanpa angsuran. Tolong tuh. Pokoknya kamu harus sing-singalan mayah yén nganggo angsuran kéné mayah kamu. Tuh nganggo angsuran adané to. Yén tanpa angsuran mayah, pok, mayah langsung, yén nganggo angsuran. Sing nganggo angsuran. Apa? Tuh sesek kadar ci. Adi bisa liu nyelipis ngap. Hah? Adi bisa liu nyelipis. Kéné ngaé pura jumah bin. Oh, pesomong nih. Uga nénén ngaé pura suba dong. Apa kes néné apa dudosan agung sing anu? Bungut ci dudosan agung puran cang puun to. Nah, nah, sabar ngap sabar. Sabar, sabar. Ci ja ngaé-ngaé mai. Jani raga ada dini. Di jagat Baturiti. Badah sing nawang satua jani. Satua Calonarang. Di jagat Kediri Raja. Nah, Baturiti raga di Calonarang né ada di Kediri Raja ngiring sumargan. Dané Gusti Patih. Ya, Adipatih ngiring Ida Empu Baradah. Baradah. Kan bener, Kang. Ida Empu Baradah. Baradah. Nah. Tuh kan dingeh sancang kedak Baradah, itu dingeh. Wajang tuh pulas aja tuh. Nah, jadi jani raga suba kepandung ané madan pusaka Niscaya Lingga kelawan Nircaya Lingga. Suba kepandung menokan Ida Empu Bahula. Nah. Jadi gini, tangkilin Empu Baradah, Ida nak peragan wikan. Setiap medal ngaba pusaka ané madan kempli beser. Tuh tawang jang tuh kapok lah beli ya. Nah, jadi gini nih. Tangkil. Dah, sudah. Tadi anu gitu. Ada yang ci merdah ya itu ngomong. Itu biasa ibu. Ngenang. Awak aja, cantu kan tidak kedat beradah, kan, oh, beradah. Nah, nah. Jalan, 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 jalan. Dek, sugra bu nggih, tiang betén nggih. Tadi ci negak. Jauh. Tuang keloreng. Wih. Cang tangkil ring dané mah. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang ratu, sesuunan titiang. Waduh. Tegak, tegak, tegak. Wah, penari rock, penyanyi rock ngesing. Tadi penyanyi rock. Wah. Adi nguncaraken kanang japa mantra. Nawak titiang, durus-durus medal titiang parekan sareng kalih sampun sayaga nyantos pamedal Palungguh Ratu niki. Ya, ya, titiang, siapa nama Jati Raksa titiang, nama Suci. Adi ci pesu. Belajar mantra dong. Eh, megak. Yén. Oh, Empu Bahula mungkin medal. Sing awak Bahula apa Empu Pradah? Pradah. Kéné beci sewa. Sing awak satu. Aing cang engsap asal aya basang cang engsap. Ida Empu Baradah nu tugas dadi satpam di BRI Kediri. Cang banget catetan idané. Dadi pamijiraken kanang sabdaning urip. Kul kilo. Tabio kilo siap, malu siap. Arnane. Ini sekan nih. Sekan, Mak. Sekan dong. Gua serius nih. Awinursita yata marwonten ikanang lemah tuli. Eh, polah ira sira Ki Empu Baradah. Dadi, Adya tekaranga carakaning ulun maka drini marwanten ikanang saba menala. Caraka. Nggih, titiang, titiang, titiang. Titiang. Adya, adya kita nunaning parayatna ri sadakala nyanggra maka tuanta. Inggih, inggih, titiang, titiang sampun sayaga. Oh, gelis mijil. Wantian mawas-awas, sira ing peradah ri kahanan ikanang jagat lemah. Kawit sarat semaya kalenirar parangka. Lugra, lugra titiang, lugra. Tedun Ratu Sang Meraka Mahamuni. Lugra nénten kekening sadupa drawa pangila-ila katekaning tulah pawidi Ida Hyang Empu Parata. Raka. Titiang. Iya, iya, mangkéné ri sapamijilan bapa luir kaya mangkin, kang kadiang punapa katon dénten? Tios kayuwakti pamedal Palungguh Ratu Hyang Mahamuni, duaning tegep ikanang sastra aji pageh ri sananing dharma patutan, mawastu sida béda ikanang sita. Tios pamargin Ratu mangkin. Sawetanian sira bapa pinaka brahmananing luih marwanten ikanang. Sang maraga wikuning bumi brahmana yakti Palungguh Ratu. Panjul. Jul. Panjul. Ci takon. Niki mah. Lén-lén kan cai dini mamarekan. Tumudiang ajak Ida Resi Membleng to. Apa itung ci ditu to? Kuda ya rugi, kénten itung-itungné to. Rugi kemudian. Niki YouTuber sekarang nama balik koné. Viewer sekadi 100 koné. Ke 100 viewers kita. Inggih. Men patutné kuda. Ten Pakdé niki. Oh. Ada. Yén 100 viewers kuda beneh nih. Pakdé satuang ci. Yul. Tiang. Yén kéné luih kabinawa bapané, dija walihan ci saé kada bapa. Ring Banjarwani wénten to. Ah, dija Banjarwani to. Niki lodné Kempli adané. Waluya kadi putran sang maraga dagang nasi bejek pala. Ah, sekan ci naé. Sakadi Sang Hyang Sastra Aji satmaka waluya suryaning buana. Ayo kayang suryaning buana. Kadi téjan Ida Sang Hyang Baskara Dipati di sampun nying Palungguh Ratu tios binar kadi rasa ikanang pertiwi galang gumine yén sampun Ratu nedungin. Abinawa caraka. Tios sayuwakti mawibawa Palungguh Ratu. Lah, yan samangkana lahin aku ingking puing anika tur puri lampah sira ramaya bapa. Yén suba kéto lan bangun-bangun iban nyai jainé jak telu. Iring, iring dané. Dadi pira pénten ati. sapunapi, menawi medal nying sakadi mangkin wénten nitah sajeroning bebaosan sané prasida katiba ring titiang parekan sareng tetiga, durus mawacana singgih Hyang Begawan. Wantian mawuwuh-wuwuh lira likang adnyanan rama ya bapa luir kaya mangkin. Seksing kena benyatuang liang pikayun Ida né. Sané mawinan napi? Sané mawinan. Sawetanian sira rama ya bapa ana marwanta nikanang lemah tulis. Né raris iriki ring jag pasraman lemah wewidangan jagat Kadiri Raja. Bener. Nggih. Sahanan nikanang jadma dot melajah mula dini tongos melajah. Soang nglaraken nikanang sastra aji lep sajeroning Sang Hyang Sastra Sang Hyang Aji Saraswati mula niki ring pasraman. Bener. Do ané makada dotan bapa pang mula sanjuwakti janané makejang melajahin ané madan sastra utama sing melajahin satwa. Nah, do lantas kayun dané kéngkén iraga dadi manusa pang seken sastrané pelajahin pang sing raga bisa ngomong ulian dingeh orta. Dargija. Napi, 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 napi. Wantian minget sira rama ya bapa katekaning ikanang semayan sira Sang Nata marwanta nikanang jagat Kediri Raja. Éling Palungguh Ratu kadi éling semayan Ida Sang Maraga Nata iriki ring Kediri indik napi? Sira naténg marwanta nikanang Kediri Raja. Nuta sira bagus bahula wipraya, amintonaken kawisésan sira niwalu naténg wirah. Ngutus Ida Sang Maraga Empu Bahula putran Ida Hyang Baradah. Pang sida ja mintonin kéngkén kawisayan sira Walunata. Bener. Tugas raris. Sawetanian rogi kanang panemik siringin jagat Kediri Raja. Sira Niwalunata pinaka dusta. Oh. Uwug jagat di Kediri sing ada lén ané ngawinang. Ida Walunata. Mula Walunata. Nah, mangkin. Apan sampun sida kamet ikanang pusaka Niscaya Lingga, Nircaya Lingga. Nah, mapan suba lantas jani pusaka Nircaya Lingga, Niscaya Lingga suba jani dané niki makta sing tunjul. Nggih, patut. Yén kéné ta unduk I Walunata. Jani, cai ajak makejang sayaga. Nah. Sing bakal lebang leb polos nyentuh pusaka. Nggih. Oh, bener. Sing bange ngayastun raga mandung pusaka tu pasti kal kauber mai. Nah. Yén kadi sapunika iring pada sayaga. Pada sayaga. Mangda nénten tuna sayaga, mangda sayaga pratiaksa lawan sira para mateking meseh redaya. Oh, bener kaya kawan paya. Nah. Jani raga jatlu, sayaga jani. Yo. Bang Hyang. Wantian mawas-awas sira. Yang kubah ulur ikanan ikanang jagat. Nggih. Dewara. Nggih, titiang. Lah enak to tulang. Titiang ngiring pamargin Palungguh Ratu durus. Praya jaga-jaga marwanteni kanang penepi siringin lemah. Inggih, inggih, inggih. Raditya. Para juragan para. Aja, aja kita nunaning parayatna. Tumbén, tumbén cang ngiring Ida Hyang Bradah. Kéngkén. Tumbén pamargi busul kéné. Sing ja busul to. Kéngkén. Asam uratné kumat. Gitu. Nah, perlu direksa. Jalan jani masalah. Penepi siring. Jagat lemah. Kogion. Wak wata tanya wara wateking wong. Pawes maker wangsana. Dadi apa, Dadi apa nih, Wi? Sing misi baradah, Wi, nih. Ih, iraga parekan. Apa iku? Kecong. Adi cong. Cois. Cois. Nanya nih. Sekantra. Wah, ki kabar beli? Pan Sumi lah nyamod di. Di lah nyamod. Ai. Pan Sumi dagang gondo lo. Mangku lele. Dengo ini nih Pan Sumi lo dagang gondo kerja nih waké sing ngenah waké nene ana. Nya ora aja Pan Sumi. Nang Sumi kalau nih. Gebek kan buhut waku. Oh, iya, oké. Tumben oké mulai mayo. Ki kapan nyiak gula pana? Hah? Nyiak gula pana. Mangku asem, ah. Rokok gula pana. Oh, iki jero? Tia Cois. Cois. Enten api nih? Dan ada kéné montor ngatrek. Ada pemilihan. Kal singgah mulai. Bang. Oleh kemu begagal. Ngomong pok, ngomong ben pok, gebag cang bungut nya. Maksudnya gagal ngalih lokasi. Da jenyi Pratimo di Pura Jemak cang bisa ben. Angon ngeno. Wong man suara di dulu. Uli jat, uli jat. Tiang Gianyar. Ini? Puri Agung Ubud. Oh, Cois. Nggih. Nggih. Tuni cek Kota Gedé lunga sing ada madan Cois kéné potongan. Nah, normal-normal di Puri Agung. Kan itu ngodak sesuatu riki. Oh, nah normal-normal. Adi bisa kéné odak-odakané waktu itu. Eh, cewek. Iya. Eh, rayu nah. Eh, pemberak kan ada jelema gitu. Mara nak jero mangku, enten. Dhuwurné paksi, bedéné paksa. Raja. Apa raja? Kira? Kakak. Tiang, tiang punapi? Raja, raja. Bero, bungut itu bero. Ore, ore dui, ore dui. Jero, jero. Oh. Ci sing man mi. Eh, kan lebih baik sing man mi. Daripada cimik kan yo. Aduh, cang sing pamit. Jero anak istri titiang nawegang. Yo biyen men. Penyaraté tuh. Hai. Kéngkén. Adi, adi ngeling. Adi ngeling. Nyemak. Apa? Hah? Ngapi? Sakit dong. Kenapa? Coba ya Panjul nganten ngajak nih. Enggak. Nganten ngajak Cois mani ngelah panak bencong misi lelet. Enggak. Aku nggak bisa gitu tau, sorry ya. Eh, Mama. Tuh. Eh, maksudnya? Ento nak nyonyo cuma busan, bo, rit nyonyo sakit nek remen, rit nyonyo. Mun boya sing dadi si nyonyo cidung ujang dini si nyonyo. Kan kéné busan. Oh, nyonyo rago, rago kan negak metujuk kéné. Becik. Iya. Kan nyonyo kan rago. Né ba sing bisa nempukin nék-nék jani, Pok. Om sudah mam swaha. Oh, mati sudah mam swaha. Tuh, raga jeg sing bisa nempukin gitu. Kéngkén, Ngap. Kéngkén. Semenjak raga mawinten, aduh, nepuk nak nyokot nyonyo gitu, jeg langsung migrain. Oh, sekan nih, Kak? Sekan nih, Kak, ku. Sekan tuh. Asal nepuk nak kita nyatuang, aduh, kita jeg seribi, be pisaku pemuda di banjar tuh, nyokot nyatuang nyonyo, aku jeg langsung sakit sih, dah. Kalau WA ke pemuda, Dede, kirim pidam yang lima apa deh, ketiang. Cang sekat tadi mangku tuh, sing dadi narepe sampi. Masa? Ah, mara liwat kan di depan peken Bringkit apa sakit naspu. Oh, gitu. Ulian apa? Nepuk patung sampi itu. Oh, kada jana tapi. Jero, jero kanak istri jege gayu. Jadi apa tuh? Tadi nu keto misi tuh. Dadi galuh ya, dadi galuh. Ah. Kéngkén beli kéngkén. Jero nak sira niki. Ih, Tan uning jeroné. Dados mriki titiang niki wénten di Pasraman Lemah Tulis, jeroné nam mriki kal mendaftar. Tanggal 16 Agustus wau wénten pendaftaran. Oh, mangkin dumun mendaftar napi niki? Dados murid niki di pasraman. Kénten, dados sisya niki. Dados sisya di pasraman, yén jero milu dados sisya di pasraman, lengkapin dumun jenazah duéné, maka Ijazah. Apa? Ijazah. Maka dilegalisir dumun, maka mangkin persyaratan. Yén melajah niki, nak puasa, matunangan sing dadi. Oh, kénten. Oh, dia janda tenang ya. Tunang, oh, janda. Nggih. Oh. Yén sing nyidang nrima dini ngaku. Nih. Adi kéto orang beli? Men ngirim KTP, raga kan pasti. Engkén? Ah, kelaminné laki-laki. Yéné? Ragu-ragu. I kakak lah tunanganné. Kakaknya. Ada nih biasa mundar-mandir di jalan itu. Sing ja kakak, Nyén? Kiki weman tunangan saat ini. Nyén? Mamitra yuk gék kédang. Nyén? Ada ja pecalang ganteng, tegeh, kedas, I Unyil. Nyén? Pak Yan Unyil. Aduh, sing ke badang tuh. Duh, sorry. Bapak badang cara butalan kentut kau reno. Bisa tawang ji. Gék, gék, mitra mi, gék, mitra mi, gék. Masih gék tepuk, eh. Pinjam kal paed lima. Awak beli-beli ngajak mamitra, kiki deh, nak muani tuh. Orang leyak gitu. Duh, duh, juangan ini, duh. Yén nak béncong tuh, bapan cang mati kan gara-gara nih. Kéngkén? Ah, uli anak nyén? Maan matunangan 2 bulan jak iya. Terus? Si matunangan jak Kiki. Jak Kiki nak Diah, I Cok istri Kiki Diah Saputri ya dan. Adi bisa mati nanang ci ban kir. Kan biasa nginep di rumah. Bangun ngenceh bareng-bareng di tebo majujuk aja tuh. Nanang cang majujuk, sampai liu majujuk ngenceh langsung bah nanang cang. Ulian? Nepuk iya majujuk. Jero? Ya. Kénten ja titiang. Nggih. Nak niki di pasraman Lembah Tulis niki nak wénten penjagaan ketat mangkin jeroné niki sapa sira? Oke, tiang jagi ku mendaftar mriki dados. Oh, mendaftar. Nggih. Ya, harus ketemu jak kepala sekolah tiangé. Oke. Niki gurun tiangé. Oh, wénten niki? Ida Mpu. Oh, niki. Oh, niki gurun Segura Ratu. Lah niki sisiané. Eh, niki Sang Hyang Scooby-Doo. Ada Sang Hyang Scooby-Doo? Nggih, niki ampun ané ngiring Ida Betara Sang Dharma Wangsa ke Gunung Indrakila nika. Oh. Yén sekan mendaftar, kal panggil di tiang, oh, guru tiang. Aduh, terus, terus saya panggil ya, Bang. Aduh, Ida Hyang Beradah, sugra titiang wénten sisia jaga tangkil, aduh. Nah. Yo. Kan niki mendaftar. Sayuwakti. Bo pageh kén bo pelajan. Sayuwakti, tiang pun siap. Kan né, ané urus saja alih. Aduh. Negak, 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 negak. Negak, negak. Metimpuh, metimpuh, bisa metimpuh. Taluhé ke samping apa? Pas yang menjepit, udah metimpuh. Asam urat. Belah taluhnya. Kok kenyang-kenyang gitu kan tegak, sangsot kan buat kenyang. Lu nak kasar-kasar gitu ngajak nak lu. Ya, eh, ya, eh. Kemudian cemburu ya. Kemudian sering sorong cara Mas Cong aja. Jangan, ih, jangan pegang. Ih. Ratu. Aduh. Areng wong ala lauk-lauk ring areping wisman sira. Mangké dulu. Nih, niki Ida Hyang Beradah, dok ada guru dronanya. Oh, cara Santa Claus. Niki wénten sisya jagi mendaftar. Mendaftar kemudian. Dados sisya niki ring pasraman. Dadi sisya di pasraman. Nggih, niki nak sadang kalih niki nak sampun mau operasi niki. Oh, tolih ci KTP-né. Sampun niki mawasta Cois Diah Safitri, niki mawasta Gusti Ayu Diah Virus Coronawati. Waryaningsih. Waryaningsih. Jenis kelaminné apa pang sing bapa bingung? Ragu-ragu. Adah. Kaya ragu dinu ke nyidangané menerima jenis kelamin ragu-ragu ini sampun siap. Dados tiang melajah. Tegaran yén ci takonan yén ya sujatin anak luh ajak daduané. Bapa lén asan sah, eh. Puniki jero sareng kalih. Inggih. Niki guru titiangé Ida Sang Maraga Brahmana nak sayuwakti kalih. Inggih. Madué aji angkus prana nyidang maca keneh-keneh. Oh, kakéné mriki. Oh, kénten. Iki sujatiné sira? Wikan napi ani ratu. Loh, yang nak mula saja dua. Betawang raga. Tawang. Mangké dumun. Yang bin banyak né murid né matakon. Mangké dumun. Ampura titiang, Kak. Adi. Sira niki, ya, wah. Nyén kawewehan. Ida Mpu Baradah né. Oh, niki Mpu Baradah. Béh, jelék jenengku. Eh, dong awak-awak ngomong kasar kéto. Nyén orang jelék. Eh, puniki apa? Wah. Eh, sira, Ratu. Nyi, gitu. Nyi. Makelo-makelo terpengaruh bisa bapak. Oh, terpengaruh dulu. Ampura titiang. Asak ten uning titiang sira. Coba tatas numun. Oh, belajar mai. Saya akti. Oh, belajar mai lo. Belum, belum, belum ada. Pocong belajar mai. Nénten-nénten tios. Titiang sisia adel-adel Walu Nating Dirah. Ampun dirah. Sabun bapa irarung dateng mangkéné marwatan ikanang jagat Lemah Tulis. Oh. Dong irarung tekané kéto. Benar. Waké mula sisia Walu Nating Dirah. Nyén ajak Nyai mai jak dadua. Ajak dua ké mula mai, kang ngalih. Gurun nyi dija? Ah, ulas. Orin gurun nyi mai. Oh, pang kéto. Sepalana dané ngarepin gurun nyi, pang sing pocol ngarepin nak cenik barak cara nyai. Lek koné nak mikan, nak dua, nak sapi. Durus, durus, Ratu, Ratu yang ibu. Durus, durus, yang medali, durus, medal. Nah, né begurun waké sesuai nang waké jadi beraup. Dah. Pegawai laundry deh kau. Gila ngaba cucian tuh menggantung di awak itu. Ngado keras-keras kéto, wak biasa aja tuh. Wih, di zaman spanduk liu kéné né. Selamat Raya Galungan dan Kuningan. Karya. Oh, ya raga, ya raga. Cangkah cumangkah. Eh, gelem ngigel masih ngaba sapu tangan, pilek né, pilek. Ngigel, tawang gelem-geleman, oh iya. Eh, pilek, eh, walek né. Eh, Prada. Cangkah cumangkah, anaké buka déwa nah. Walu Nating Dirah puinganika. Adi, adi, Diah Walu Nata kéto té beli. Sira Empu Baradah sampun paweruha kang kadiang punapa puinganika dateng mangkéné marwatan ikanang lemah. Nah, kéné, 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 déwa, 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 adi, Walu Nata beli suba nawang. Sapatekané déwané mai ka Lemah Tulis ngudiang suba kataka ban beli. Empu Baradah, apa kita? Eh, Empu Baradah, anaké buka déwa. Yan dudu kita paweruh apa mimitanian sira Walu Nata dateng mangkéné malih kanang lemah. Sampun pirengang, napi sané mawinan sesuunan waké mai? Nah, ada tujuané panawang? Yan tan ana sing saliki winayan apa kita? Nang kéné minab wandai déwa. Madué winaya niki. Pangutus sira Empu Baula. Alak rabi kalawaning sira anakku Diah Ratna Mengan. Ah, sing ada lén lo. Wantahné banté-anté aja makejang Empu Baula pangambil jaga istri Diah Ratna Manggali. Sayuwakti. Sampun jangkep alak rabi. Sira Empu Baula mantuk ikanang pusakan. Né sampun maalapé rabi, pang da polih mrasida mandung pusaka sané pingit riki kénten. Dong mangkéné. Apa pun dong mangkéné. Suud armané Sang Manadi Mahayati kaya kamu. Eh, tiang niki negul kuluk niki. Wonten tang lep. Dong kéné, bikas déwané. Iya, iya. Walu Nating Dirah puinganika. Adi, Walu Nata. Yukti mabener pradnyan puinganika. Mula saja dua anaké buka déwa. Sayutanian. Sira Empu Bradah nuda sila Empu Bahula. Engkelake rabi kelawan sira nanakmu Diah Ratna Mangali. Sawetanian mabener winayan sira Empu Bradah. Apa yata marmitanian samangkana? Ah, tetuka tiange ngutus pianak Sang Ida Empu Bahula nganggon kurenan Ida Diah Ratna Mangali, tetujone ngujang pang tawang I Dewa. Sawetanian agung-agung dosan poinganika. Kita tan sida telep nelaraken ikanang sastra aji pangeliakan, tan telep ikanang nglaksanayang sastra aji pangiwa muang panengen, mamati-mati poinganika wong tanpa dosa, sing sah lampah poinganika. Pokokne kene, pejalan I Dewane bes gede pelih. Yen I Dewa mlajahin pangeliakan pang saja ulian pangeliakan ngae luung gumi. Yen mula mlajahin pangeliakan pang kiwa kelawan tengen sida padung, pang sing kekepot kene I Dewa mlajah ketengen sapang I Dewa. Eh, Empu Bradah, oh kita. Ayu kita makueh saja. Mangke yaya teki wayu nata atetanya kelawan empu kita. Apa ke sing sah sila wanata? Wong laraken Dharma Weci ring di sing sah wanata. Hah? Ija pelihne, ija iwangne, walu nata ngamargiang Dharma Weci. Oh, kene, kene, kene. Dobos makelo nyatu apa kedit, ah, kena aji sesirep. Nggih, durus. Kidik nang iratu dewa margi mau bicara mriki. Oh, Dewa Walu Nata poinganika. Ah, Pak Dewa, Pak Dewa Walu Nata. Pak Dewa. Oh, Dewa, Dewa Walu Nata. Natan sing sah poinganika nglaraken ikanang sastra aji pangeliakan. Sing pelih mula Dewa nglarang pangeliakan. Luwih mautama ikanang sastra aji. Mula sastra luwih utama to nya. Sakewanta kiwa keglarane dewa, mamati-mati dewa wong tanpa dosa, sing sah pamargane. Ane ngae pelih to apa? Ngematiang anak sing ngelah pelih, to madan ngelarang desti. Desti kinaraning dusta, dusta kinaraning bobog, bobog kinaraning bobab, artinya kamu tidak benar itu. Sila Yukti. Saraswati. Margapati. Sayuwakti. Sayuwakti. Sastra aji pangeliakan tan penah satmaka petakpan ya idiuk. Cara idiuke punapi? Beneh bani dewa nganggo luwih mautama kawigunan ya idiuk. Patut. Pelih bani dewa ngabo sing sah ngawe alo yen pamargan. Yen beneh bani dewa nganggon tiuke dadi anggon matetuasan, majejaitan, kewala yen pelih bisa dewa kena maya. Pamangkin sira, Empu Bradah tetanya kelawan kita. Sing sah apa mabener lampah I Dewane samangkana. Hei, Empu Bradah apa kita? Ayo kita makueh sojar kelawaning sira Walu Nata. Eh, Empu Bradah, da I Dewa liu munyi nah. Yan tuju kita nglaraken darmaning sadu. Rendi kawisesan darmaning sadu. Lainan. Nah, jani becentokaken kawisesan darma sadu I Dewane, centokaken. Ija kal tagih. Yan samangkana budin I Dewa sira Empu Bradah natan mulus. Dalah kedah. Wana taru waringin ageng ning kene ring arep. Jen punyan bingin punyan gedang ku. Cek maju, maju. Eh, dong, maju dong. Maju. Jadi mai mai lo na. Jangan ulang tiga. Oh, sat. Lah enak cinayang kawisesan I Dewa. Gesengan ikanang waringin. Sira Empu Bradah mipraya angurip ikanang. Kene, kene nyen Dewa, yen saja Dewa wikan. Oke. Dewa ngelah lontare, Dewa ngelah sastrane. Ne ada punyan bingin matiang to. Oh. Punyan bingine matiang. Dewa ne pecen punyan bingin itu. Yan kone samangkana tonton. Nah, jadi cingak, cingak, cingak. Tolih, jadi tolih, nah. Punyan bingin tu. Yan kita Walu Nata menyatakan waringin. Kita riwa samangkana. Kita ulun mipraya. Lah enak. Hah? Sayuwakti Ratu, durus, durus Ratu, cinayang mangkin. Duh. Boleh, boleh, boleh. Sing mati punya mriki sing pun. Iwasin. Ané cén to. Né nu layu né. Cek serem je satua cén ora bingin. Bang kadiang apa? Sida kita nguripaken. Nah. Layu dudus binginé mangkin Palungguh Ratu kepicen. Ingat dong, ibu kadi mekiset dia punya beringin. Sing padi pun. Nateng dirah poinganika. Aja kita lila rumuhun ring manastapana. Duh, né Déwa Bagia liang. Kéwala tonton mangkin. Sira Mpu Bradah Wipraya nguripaken ikanang taru wari. Ayo, makué soja uripaken ikanang taru. Nah, ngalang dari munyi Déwa. Kéwala tonton. Akhirnya bonsai kembali berdiri. Mangké sapuniki, Ratu. Mangkin puniki, sayu abdi patut, Ratu. Busan kan liu sesuakné. Iya, ngematiang atu ngurip. Dayang pademang, coba yo tes dan nangkang payo, iya. Sayu abdi. Nah, coba matiang. Tolé, tolé, tolé. Nah. Adio semayané wengi. Yan sida sira Mpu Bradah nguripaken, mangké sira Mpu Bradah kaya ngajahaken. Nah, sinaya mangkin, édéng kawisésan Idéwané. Nah, betul. Nah, jadi tolih kawisésan Walu Naté Dira. Geseng ikanang waringin. Lah, enak. Nah, ini sinaya mangké Ratu. Urip mangké hidup mangké. Cingak, cingak, mangké dadi urip, mangké punya beringin nika. Loh. Aduh, aduh, napi niki? Aduh, tinggal mati. Kari pun. Mawan, mawan nih. Sing nyak. Punapi niki? Nah, nah, Bang, yo, Bang, yo kesempatan bén, Bengkok, Bengkok. Anda mendapatkan kesempatan sekali lagi untuk menghidupkan punyan bingin yang berhadiah. Iya, tirai ketiga telah ditutup dan Anda gagal. Song. Anda tidak beruntung, maaf Anda beruntung. Aduh. Silakan untuk pulang ke pondok. Silakan, silakan, silakan Anda pulang ke pondok Pakel, Anda belum. Jak sing tiang hidupang jani sing perlu atu. Jak tiang hidupang. Nah, ci yang hidup, Bang. Yé, bingin nih, kok yo mati. Tuh, Ratu. Eh, berantak begitu. Ayo kita lila lawan ning idep dek ayam. Nah, minab iri dewan sa. Ah, mangkin puniki nah. Kuat. Ada ruwe sisi antek. Nah. Tadi yang apa, tadi yang goyang-goyang apa? Mangkin dumun, mangkin dumun, ampunang, taru anggén jejaton, mangkin urip dumun. Pantun pocol, urip malih. Bang sida jengah herang, poingan dikenangkang sira. Artiné ngelah buku sing dadi pantenin gén baca kapak-kapak. Nah, nanti Saraswati kita merayakan Raya Saraswati. Besoknya Banyu Pinaruh kita ke Pantai Pasut bersama keluarga tercinta. Happy birthday. Blok, blok. Dek. Wih, wak kok kalah. Mulih, mulih. Wak, wak, eh. Ngene yo. Pesun wakil. Aduh. Ujang sing suwun. Sampunang niki, runguang anak butuh. Ngiring lan sané tiosang para panjaké runguang. Bener kaya saturan ke. Kemudian tutuh bakat runguang. Kan sama kena lain aku. Inggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kuda ngelah murid, suang murid. Pinangking daweg Hyang Betari. Santuk sapuniki wicara mangkin sapunapi kayun Palungguh Cokor Ratu. Pantang dipuja Ratu. Apa, Bi? Yén sing nyidang ngidupang matiang punyan binginé, melajah malu nah. Pinjep jam 5 ke Blumbang, Semen Juli itu ada dagang nasi lawar komoh barak di Tista. Nah, jam 5 buka. Yén kaget sing nyidang kemo, aja nang laku ke meliling, kemo duk pakel, meli nasi menangin. Ya, ini. Ayo, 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 ayo. Menék sing idang, ayo, ayo, menék sing idang. Sayuwakya Ratu, pang ten pocol I Ratu akéh madué sisia driki ring jagat Dirah. Sayuwakti Ratu. Kéné mangkiatan. Para watekin sisian-sisian mémé sedaya. Durus, durus Ratu maluwuh banggiang titiang ngrurus sisia druéné. Durus, durus Ratu, kau adi-adi sisia jama kejang mo. Loh, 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 adin-adin mo jama kejang. Loh, loh.